Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d les boulettes n lbesbas. C'est un plat bnin mliḥ, d aẓidan. Ad wen-d-mleɣ tura isufar ad theggim. Teḥwiǧem daki kilu n lbesbas, nekk ddmeɣ-t-id daki, une fois yurad yebḍa. Ssardeɣ-t, neqqaɣ-t. Donc, ufiɣ deg-s kilu. Yella kilu daki. Netta tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ azal n kilu werṭel. Parce que twalaḍ anquden-nni akk la wen-d-znen. Sima tneqqiḍ, teẓriḍ, aṭas ara tḍeggreḍ seg-s. Ad teḥwiǧem yiwet n tebṣelt talemmast akkaki i la sauce, une sauce blanche. Ad teḥwiǧem yiwet n tmecṭuḥt aẓdeɣ daki. Ad teḥwiǧem daki rḍel n le blanc de poulet, idmaren n uyaziḍ, tameqqunt n lmeɛdnus, tijɣelt tameqqrant n pudi, tijɣelt tameqqrant n lfarina. Teḥwiǧem daki ticcert, azal n sebɛa n tmanya, kiki, ça dépend temɣer-nsent. Ad teḥwiǧem daki daɣen yiwen jumbo, cube de bouillon, xedmeɣ-t, ad wen-serseɣ le lien-ines i widen ur t-nwala ara. Teḥwiǧem daki nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, curcuma, yak cwiṭ n lqerfa. Ad teḥwiǧem daki daɣen lḥemmeṣ, ad t-teslexsem, ad tili tewwa cwiṭ, iwakken, neɣ ad tessewwem akken tellexs kan, ad teww di la sauce alamma tewwa. Yakk d lemleḥ d zzit, bien sûr. Tura ad ruḥeɣ ad t-ẓḍeɣ, ayaziḍ-agi, ayaziḍ, lbesbas, yakk d tebṣelt-agi. Ad ten-id-ẓḍeɣ, ad uɣaleɣ ɣer-wen, ad kemmleɣ la vidéo. Ma teẓḍem lbesbas, ilaq ad teẓmim, ma teẓḍem, ilaq ad teẓmim, ad teṭṭfem akkaki, parce que yesɛa aṭas n waman. Ad teẓmim, iwakken ad ṭṭfent les boulettes-nni. Donc, ma teẓḍem, ẓmit-tt. Atan tura ẓḍiɣ-t-id. Atan ẓmiɣ-t, kkseɣ-as aman. Axaṭer normalement ad aɣ-yelli, ad llint les boulettes. Tura daki ẓḍiɣ-d ticcert, lbesbas, yakk nnefṣ n tmeqqunt tameqqrant n lmeɛdnus, daki d ayaziḍ, yakk d ticcert. Ticcert uqmeɣ-d nnefṣ n wayen i wen-d-zzakneɣ lwelli, nnefṣ ad t-uqmeɣ i la sauce. Ad t-uqmeɣ tura lɛaqaqer-agi, même la sauce akka kan s-xedmeɣ. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Akka. Ad ten-rwiɣ yakk, ad tent-uqmeɣ des boulettes. Ad tent-id-heggiɣ. Lebṣel, ur yeẓḍ ara. S uyaziḍ-agi ad ṭṭfent iman-nsent les boulettes-agi n lbesbas. Tura ad uɣaleɣ s ayennat, la sauce ad as-rreɣ. Aql-i ssefsaɣ-d tura yiwet n tejɣelt n pudi, yakk ad s-ternum daki tlata tjeɣlin n zzit. Ad d-xliɣ tibṣelt aki. Ad d-rnuɣ ticcert. Rniɣ-as-d ticcert. Ẓḍeɣ-tt-id. Ad s-d-rnuɣ jumbo, cube de bouillon. Ad wen-d-serseɣ le lien-ines ddaw winat, ddaw la vidéo. Cwiṭ n lemleḥ. Yakk les épices i xedmeɣ i les boulettes-nni ara xedmeɣ daki kif kif. Ad d-rnuɣ lḥemmeṣ. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin cwiṭ. Tura ad s-d-smireɣ aman, mi yeqli cwiya lebṣel akka. Smireɣ-as-d aman, ata. Azal ritra, ritra d nnefṣ n waman. Ad tečč ciṭṭaḥ lḥemmeṣ. Donc ad serseɣ les boulettes. Atan tura tewwa cwiya lḥemmeṣ-agi. Atan la sauce ad yegri. Ad d-greɣ tura les boulettes, atenti. Xedmeɣ-tent-id tilemmatin kan. Akka, tent-serseɣ yakk tura ad wwent. Atenti. Ad jehdeɣ i ufornu. Akka. Ad t-id-ttheggiɣ i Remḍan, le plat-agi. Ad d-fkeɣ akka les recettes qbel Remḍan. C'est une bonne recette. Bninet mliḥ. Ma yewwa-d uɣaleɣ ɣur-wen. Tura imi tewwa, wwant les boulettes-agi, ddmeɣ-d yiwet n tejɣelt n lfarina, ssefsiɣ-tt di la sauce-nni-ines. Atan tura yewwa, ɛemmreɣ-awen-d aḥric, rniɣ-as lmeɛdnus sufella. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi parce que bninet mliḥ, telha. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Qmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne-inu. Voilà.